Paghiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts are filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the world by every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change the joy by every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through sainthood, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit. Hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik. Kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula sa nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po.
Ngunyan Webes sa ikatulong simana pakapasko. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Pasasalamat dulot ni John Joseph Pantino. Pasasalamat man for the gift of life offered by Kira Almonte. Special intention offered by Christian Henson Tanyada. Special intention to pass the REEBLEX exam offered by Emma Dolor Parco. To pass the board exam for real estate broker offered by John Joseph Pantino. Special intention offered by Rene Canyo. Special intention offered by Ada Dizon. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag. Asunsyon by Macandog Family. Para sa kalag ni Maria, Eduardo Sr., Luz Viminda, Jose Sr., Jomin, and sa gabos na kapkalag, dulot kang Logroño Family. Para sa kalag ni Agustin, dulot ni Dorothy Garcia and Family. Sa liwat, Diyos marahay na aga sa inyong gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Awan makarawit na madya, paladan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na, dakulang biyayang pangako
Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapasendo ka, Bos. Asin sa imong spirito, Maray naga sa ino ka, Bos, mga tugang. marahay na agaman po, Padre. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkano kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita ka, Bos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko rin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darakon kita sa buhay na daing kasagoran, Amen. mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paikan paghulit, kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, itugot mo na an sa iyang mga pamibi danay nagpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa an magtubod sa imo. Inihinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kay iba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Sarong anghel nin kagurangnan nagsabi kay Felipe, bumangon ka asin paduman sa timog, sa dalan pagasa hale sa Jerusalem, dalan na minaagi sa lantad. Buminangon si Felipe asin nagpaduman, nasabatan niya ang sarong eunuko na taga Ethiopia, halangkaw na opisyal na namamahala kan kayamanan ni Candace, reyna kan Ethiopia. Hali ini sa Jerusalem sa pagsamba asin nagpupuli na, nakalunad sa karwahe asin binabasa ang libro ni Propeta Isaías. Ang Espiritu nagsabi kay Felipe, rumani ka sa lunadan na iyan. Rinanihan ni Felipe asin nadangog na binabasa si Propeta Isaías, kaya hinapot ang eunuko. Nasasabutan mo an sa imong binabasa? Nagsimbag, paano kung masabutan kung dainin magpaliwanag sako? Dangan inalok si Felipe na sumakat asin tumukaw sa kataid niya. An binabasa sa kasuratan iyo ini, siring sa karnero na dinara sa matadero, siring sa kordero sa atubang kan paragunting kan balukag, dai siya naggirong. Sinupog siya, dai tinaawanin katanosan, mayo nin makakaosip dapit kan sa iyang kapag-arakian, huli tahinalian siya nin buhay sa daga. An eunuko naghapot kay Felipe, dapit ki isay sinasabi ini kan propeta, dapit sa iya man sana o dapit sa iba. Puon sa kasuratan na ini, ipinaliwanag sa iya ni Felipe ang marahay na bareta ni Jesus. Sa pagbaklay nakaabot sinda sa sarong lugar na may tubig, asin ang eunuko nagsabi, uya may tubig, ano pa ang nakakaulang na ako mabunyagan? Pinatunong ang lunadan, si Felipe asin ang eunuko nagduman sa tubig, asin binunyagan ni Felipe. Pakahawas ninda sa tubig, si Felipe hinakbot kan espiritu nin kagurangnan, asin day na nahiling kan eunuko. Ini nagpadagos kan sa iyang pagbaklay, pano nin kaugmahan. Si Felipe nagtunong sa Asoto,
Asin ipinagbalangibog an marahay na bareta sa gabos na banwa, sagkod na nakaabot sa Cesarea. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an bilog na daga magkurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ang bilog na daga magpurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Umawa nindo ang Diyos, kamugabos na mga banwaan, sa makusog na tingog irokyaw an sa iyang kaumawan. Siya ang nagbuhay kan sa tong mga kalag, day nagtugot na madalinas an sa tong mga bitis. Ang bilog na daga magpurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Kamugabos na may pagkatakot sa Diyos, himatean nindo ako. Tay sasabi ko ang mga karahayan na ginibo niya sako. Kanako makimaherak sa iya sa panaramon, kaumawan niya anyaon sa sakong dila. Ang bilog na daga magpurahaw sa Diyos sa kaugmahan. Ipagrukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikababurangan, andalan, ano ay asin, kabuuan, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, dainin makakadulok sako kun dai darahon kanama na nagsugo sako. Asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Sa libro kan mga propeta nasusurat, sindagabos tutukdoanin Diyos. Ang naghihimate sa Ama asin nakakanuod, minadulok sako. Bakong huli ta may nahiling na sa Ama, daing nakahiling sa Ama kundi ang hali sa Diyos. Tutong sinasabi ko sa Indo, ang nagtutubod sako igwanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay. An sa inyong mga magurang nagakan mana duman sa lantad, alagad nagkagaradan. Iyo ini ang kakano na hali sa langit, an minakakan kay ini day magagadan. Ako ang tinapay na buhay na hali sa langit. An minakakan kan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Ang tinapay na itataw ko, iyo ang sakuyang laman, tanganing mabuhay an kinaban. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa indukabos mga tugang. Sa ebanghelyo niyato na nadangog sa ngunya na aga, nadangog niyato si Jesucristo na naga-address duman sa mga tawong nagsusunod sa iya. Pagkatapos na sinda pakakanon kan tinapay, asin ka nagkapirang sira, duman baga sa feeding of the 5,000. Kadakol na mga tao na nagsusunod kay Jesucristo, nagsusunod sa iya, ninhulita, nagpakaon, an sa tuyang kagurangnan. Asin sa roining pagpagirumdom, duman sa mana na ipinagtao sa mga Israelita kan sa tuyang kagurangnan, kan sa tuyang mahal na Diyos, kan sinda nagbabaklay duman sa lantad. Ito bagang garibaga tinapay or flakes na hali sa langit na iyo ang nagpakaon duman sa mga Israelita mantang nasa tahaw sinda kan disyerto. Pero pinagpapahiling digdi ni Jesucristo na ang tinapay na sa indang narisibi itong mana, maski na nga ito hali sa langit, na narisibi kan sa indang kamagurangan, gabos ini were not true fulfillment para sa inda. Yaon duman su nourishment physically, asin man su pagkakan na nagsasatisfy sa hawak, pero day sinda or day ini nagtaonin tunay na buhay sa inda.
So instead, Jesus revealed himself as the true bread from heaven. Sa paagi niya, pinagtataw kan mahal na Diyos, sa bilog na kinaban, an kapanoan kan buhay. Sa paagi ni Jesucristo, sa sayang pagtao, kan sayang hawak asin dugo, para sa gabos na tawo, narireceive niya to an buhay na daing kasagkoran. Kung isipon niya to o pag-atid-atidan niya to ini sa lado kang theology, mahihiling niya to na si Jesucristo iyo ang tataramon kan mahal na Diyos. Asin kung siya ang tataramon kang mahal na Diyos sa paagi niya, na lalang an gabos na kinaban. Iyo ini an paagi na kung say ng mahal na Diyos, pinaglalang an bilog na kinaban. But that same Word of God, naging tawo, nanitawo, asin kinua an sa tuyang laman, asin dugo, tangani na makisalamuha sa satuya. Ining parehas na tataramon kang Diyos, nangunyan nagsasabi na siya man ang tinapay nin buhay. Iyo ini so katotohan na ipinagheras ni Felipe duman sa enot na pagbasa na sa tuya manadangog. Nagbabasa ka ito so sarong eunuko, sarong opisyal kang Ethiopian queen. Pero di niya nasasabutan so sa iyang binabasa. Asin niyaon duman si Felipe tangani na i-explain sa iya na itong eskritura na sa iyang binabasa an kapanuan kay ito warang iba kundi an sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Asin huli kay ito, mawot kaining eunuko na magpabunyag, asin siya na bunyagan. Araw kay man ang nangyayari sa satuya bilang mga Kristiyano. Gabos kita nakaresibi kan katotohan na hali sa tuyang kagurangnan. Sa pagiging pagtukdo kan sa tuyang simbahan, sa pagiging pagtukdo kan mga obispo, mga padi, mga madre, asin mga katekista. The people who kept faithfully the same teachings that the Lord has passed on from His apostles and disciples. Parehas na katotohan na pinagtutukdo man ni Felipe duman sa eunuko. But even more than that, igwa kita ngunyan nin sarong privilege na makareceive kay ning hawak asin dugo mismo kan sa tuyang kagurangnan, sa pagikan sa tuyang Eucharistia. Although baga nahihiling niya to na ang sa tuyang nare-receive, gari tinapay sana, gari ostya sana. But in reality, so esensya kaiyan, ining ostya asin alak, nagiging tunay na hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan, nagiging tunay na si Jesucristo mismo. Iyo ini so inaapod niya itong transubstantiation na sa paagi kan Santa Misa, itong simpleng ostya, itong simpleng hawak, nagiging tunay na hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Ining katukduan asin realidad na pinagseselebrar niya to sa urual daw na pagselebrar kan sa tuyang Santa Misa. Sarong magayon na pagpapagirumdum ini, kunano ang dapat yatong gibuhon. Nasiring kay ito si Felipe, nagtukdo man sa sarong tawo na di maray na pakasabot sa pagtubod. Kita man inaapudan na maging testigo kan sa tuyang kagurangnan huli taan panahon kan pagkabuhay liwat, sarong pagpapagirumdom kan sa tuyang pagiging misyonero, sa tuyang pagiging testigo para sa tuyang pagtubod. That we should not keep the faith to ourselves. Na bako na okay na ngaya na nakareceive na ako kan grasya kan mahal na Diyos, bako. Ang sa tuyang pagiging Kristiyano impels us that we should share this faith duman sa mga tao
na in a way, day maray nakasabot sa mga tawong nalilibungan. As in, sa paagi kaiyan, mapamidbid nyato, ining tataramon kang Diyos na nanitawo, ining tinapay na nagtatao, nin buhay sa kinaban. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako asinan sa idong atang, mako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simba. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Ako an sa mong dulot asin darhon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanayasin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhada dayong kasagkoran. Pastor na dayong kasagkoran, day mo binabayaan ang mga karnero mo, at ngani sa mga palada ng mga apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing mataman kaniyuman sa ng mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga vikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan gabos na santo sa sinarkangheles, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binakidi, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin magakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nagikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tuba nakapagaygaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aroaldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na'y natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siniman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Pagpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uwian, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalagma o umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya, magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mambibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugudan sakramento sa mong inakungunyan, darhon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo nagmumuraway, ininagad bihuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 16,510 pesos and 95 centavos. Ang naambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 638 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 4,422 pesos and 10 centavos. Sa Sabado, Abril 20, ang Vicariate of St. Raphael, kaibahan ang satuyang parokya, magkakaigwa po ng Baklay Jubileo 2024. Matiripon po sa St. Padre Pio Parish Shrine sa Rawis sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga, asin susundan ni Jubilee Walk pasiring sa Our Lady of Salvation statue sa Tamauyan. Asin susundan man po ini ng Santa Misa sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sa mga maawot po na magsarabay, magpalista na lang po sa opisina. Steering man available pa po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo, asin St. Jude Chibi t-shirt sa parish office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate na nakaaging semana. Anonymous donors, 1,000 pesos, 500 pesos. Daniela B. Mayor, 2,000 pesos. Nobi Inaboy Quintan, 1,000 pesos. Romel Madrid, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, in Santo